Елена Сидельник Воркутаса 42-ӧд школаын ичӧт классъяс велӧдысь. Ань уджалӧ 32 во нин. Висьталӧ, ичӧтсянь кӧсйис туявны тайӧ профессиясӧ. Республикаса форумӧ велӧдысь пырӧдчӧ мӧдысь нин. Талун Воркута висьталас кадетскӧй туйвизьын ас тӧдӧмлунъяс йылысь. Буретш налӧн школаын татшӧм классыс вит. В нашей школе с 2018 года развивается кадетское движение. Миян школаын кадетскӧй туйвизь сӧвмӧ 18-ӧд восянь. Менам выпускникъяс велӧдчӧны кӧкъямысӧд классын нин. Тайӧ вӧлісны медводдза кадет выпускникъяс. Ми пӧртам тайӧ туйвизьсӧ, а нӧшта кыскам челядьӧс патриотизмӧ, семья да ас чужан му радейтны велӧдам. Классӧн веськӧдлысьяслӧн республикаса форум велӧдысьяслы тӧдчана лоӧмтор, мый котыртіс 200 мортӧс Комилӧн 20 муниципалитетысь. Сёрнитӧны тӧдчана туйвизьяс йылысь, венӧны мытшӧдъяс, пӧртӧны выль проектъяс. Школа и семья, они должны идти рука об руку. Школа да семья крепыда йитчӧны ӧта-мӧд дорас. Буретш семьяын кага медводз и босьтӧ тӧдӧмлунъяс. Та бӧрын сӧмын мунӧ школаӧ. Школа да семья туялӧны ӧти туйвизь. Тайӧ зэв бур. Юксьыны ас тӧдӧмлунъясӧн да тӧдмавны выльтор уджъёртъяссянь. Татшӧм позянлун тшӧтш сетӧ форум. Талунъя сьӧкыд кадӧ велӧдӧмын ӧтувъя система торъя тӧдчана, а велӧдысьяс пӧртӧны Россияса президент да правительствоӧн сетӧм индӧдъяс. Конечно, мы сегодня строим суверенную систему. Талун ми туялам велӧдӧмын да быдтысьӧмын ӧтувъя система. Ставлы тӧдчана, кӧч сӧвмӧ «Разговоры о важном» уджтас, нӧшта профминимум, мый кузя школьникъяс вермӧны водзвыв бӧрйыны профессия. Водзӧ тшупӧд — ставроссияса форум, мый мунӧ быд во октябрь тӧлысьын. Сетны заявка вермӧ быд велӧдысь. Кольӧм во форум чукӧртіс матӧ 3000 участникӧс, 21-ыс на пиысь Коми Республикаса велӧдысьяс. Ксения Мишарина, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал, Юркар.